Bismillah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wala subhanahu wa ta'ala ɲaŋana Alla ga na xeeri ɲaŋo da, na kise ɲaŋo da, na sutura ɲaŋo da, na tange ɲaŋo da, Alla ga no alhala nin siro. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Farenti sallallahu alayhi wa sallam, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Farenti sallallahu alayhi wa sallam, limanankaxu nan tongondi, na ɲa mumin, a ti hanti ɲana mumin haqiqa, mumini sobe, mumini timmante, ma biranbe, hagana fobe xanu dudanŋa, hana me xanu hawaxi silamin xadanŋa. Kembere keta, haɲa muminu timmante. Sere wo sere, an ga na fofo su xanu dudanŋa, durxoto an na xanu an ŋaxi silamin danŋa, an kapalle mandanŋa. Donc, an ga na fofo su xanu an kapalle mandanŋa, ken na ɲa foya yi fobe an ga xanu an dudanŋa. Donc, maxa fon souhaité sere danŋa, kebe an ga nta souhaité na ɲima danŋa. Har diga mi fam. Voilà, maxa fon xanu axi danŋa, silami ɲa geni, ken fo, haqiqatan, an ta mulla me ga an ken kita. Donc, kembere kenŋa limanankaxu feti kenŋa, limanankaxu tagmasin. لا يؤمن أحدكم. Hanta ɲana muminu, mumini timmante abadan, حتى يحب لأخيه, ma ga na ɲa fobe an ga da xanu an ŋaxin danŋa, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. An ga na fon, an na fon xanu an ŋaxin danŋa, kebe an ga da xanu an dudanŋa. Xeeri wo xeeri an ga xanu dudanŋa, durxoto an xa na ken xeeri me xanu an ŋaxi fulani danŋa. Yer sere ga na ri, a ga na ri conseil muranŋa, a ga na ri renseignement muranŋa, ken information ga maxa, a na ti nanti xeeri ɲani, durxoto an xa na information ke timmanten kina ŋaxi ke. Bawni a me ga nan kita an xa wuruni kat sere ya, an ga information murni soro maxa. Donc an ga information murni soro maxa moxo kebe xibaru beni kame, an ga mu kori i na information ku timmante ɲa kinanŋa. Idan kembere ken information me ga na ɲa an xa maxa, a xi ga na ri katanŋa, an xa na noxon xurandi, an na a timmanten kiniya. Kembere keta a ɲa mumini timmante. Naam. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلى الله عليه وسلم. لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. صلى الله عليه وسلم، farenŋa ti, لا تدخلون الجنة. Aljanna. Hantirono aljanna noxonŋa. حتى تؤمنوا. Sere su ntirono aljanna noxonŋa, ma an ga na ɲa, an ga ɲa mumini ɲa yi, an ga tongondi. Limanankaxu ni manne, limanankaxu ni ya nan tongondi nanti Allahu subhanahu wa ta'ala wononŋa a bane yani, kapalle mantey, a yanda fofo susu taga, a ma joppe, ɲema dontey, anti ɲemene. Fofo sugadu, Allah subhanahu wa ta'ala nda taga, Allah bane yani, kapalle mantey, sarantumaxa, rementumaxa. Ona bane abada. Kene tongondi yan fofana. Tongondi fillane, nan tongondi, nanti xeyfarunŋa i giri Allahu subhanahu wa ta'ala. Nan tongondi susu ko mantonŋa. Ma xeyfarun polegere ŋa yagen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Limanankaxun fo sikkane manne kitabu yanxanto. An nan tongondi nanti kitabu benu ga giri Allah subhanahu wa ta'ala tonguni ɲani, Allah subhanahu wa ta'ala digan xannu ɲani. Gelli Linjil, ado Tawratani, ma Qur'an, a ga yanqa faren kama sallallahu alayhi wa sallam, an nan tongondi ti su ko mantonŋa nanti Allah subhanahu wa ta'ala digan xannu ɲani. Sikkande wal malaika, an nan tongondi ti malaikanunŋa. Nanti malaikannu Allah tege fonu ɲani i ga dononŋa, Allah rumu fede. Xo kafirni yogoni ga kono nanti Allah re ɲaxaru ɲani malaikanunŋa. Wala, nanti Allah tege fonu ɲani, i kunŋa Allah batta waxatin su ko mantenŋa, alhalan suya, nsudi, inta Allah kutana hari taban, hatta misqala dharra. Inta Allah kutana hari taban. Donc, nan tongondi nanti malaikanunŋa Allah tege fonu ɲani wononŋa. Nan tongondi nanti an ga na kara, an ŋundini ay kota ŋono ŋa, o suga telle me ɲi Allah subhanahu wa ta'ala jonŋa, a go o tirindini, o gar gollu benu deberi ɲiɲe ke ya xankama. Idan yawmal akhira, an nan tonŋundi ti ken. Limanan ka xun fo gondon ntumunden manni, an nan tonŋundi ti rokutonŋa. An nan tonŋundi ti rokutonŋa, le destin. Ken rokuto, a ga ɲa rokuto sire ɲa yi wo, ma xa a ga ɲa rokuto bure ɲa yi, an nan tonŋundi nanti rokutonŋa a gira Allah subhanahu wa ta'ala, an ken komeyata, idan jarbi ku an bireni noxoni. Allah, farin sallallahu alaihi wasallam, لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا. Idan, hantiron aljanna noxo ŋa ma hagan na ku gondomu benu hagan ni suraga hagan ni i tonŋundi duma. Aha. ولن تؤمنوا حتى تحابوا. Hanta tonŋundini xa de. Ku gondomo benu koŋi sasa, hanti xaragana hagi tonŋundini duma xa, haqiqatan ma hagan na me xanuwa. Il faut hana me xanuwa, xanuyen na lo hado me naxa. Jabire, hatrenke. Il faut hana me xanuwa, xanuyen na ro hado me naxa ŋa. Kudo limanan ka xo kebe koŋi, a na kata batte bagandin haya. A batte na tuyi haya. Aha. أولا أدلكم على شيء. Aha. أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Farinti sallallahu alaihi wasallam. Kembre keta. Allan turun aljanna mangan tonŋundi. Idan o na tonŋundiye muru. O tonŋundiye muru, o tu tonŋundiye ŋen kebe. Farente hanta tonŋundini xa de, ma hagan na me xanuwa. Idan, il faut ɲankuren xadi. O na me xanuyen ŋa, o na kille muru. Il faut na me xanuwa. Idan, me xanuyen ŋa kitene do sababu nu benu kille be bate, farinŋa sallallahu alaihi wasallam a farnu kuɲa ko. Ata, أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم. Yala ntu fo koyna haya, golle koyna haya, hagana ken golle de bersu, haga me xanna. Idan hagana me xanna su, hana ya mumin. Hagana mumin su, hana ro aljanna. أفشوا السلام بينكم. Kudo hana me xanu. Kudo hana me xanu. Il faut hana ɲeŋene haga me kuɲini ay. Hana kuɲinden sanka hado me naxa. Hagana me wori, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kuɲinde ŋa, an ga na ɲa an ga seren kuɲini kota sanan xanna. D'accord? Donc, anan xanna, donc, faren sallallahu alaihi wasallam, a gar ke alhala koya, alhala yani, a ga xanuyen londini, silaminin do me naxa ŋa, axinin do, i do me naxa ŋa. Idan أفشوا السلام بينكم, har kuɲinden laga hana sanki hado me naxa ŋa. Hagana kuɲinden sanka hado me naxa, haga me xantana, haga me kuɲini, idan han me xanna. Hagana me xanu, hanya na mumin timmanto ɲi. Hagana ya mumin timmanto ŋa, kemere keta hawrana aljanna noxo ŋa. Allah ga no gafa aljanna dunkonu ŋa. اللهم آمين.